teman-teman. Langsung sama kakak nih. Lihat teman-teman, jalanannya banjir teman-teman. Aduh, lagi musim hujan teman-teman. Jadi jalanannya terendam sama air teman-teman. Oke lah teman-teman, kita jalan aja. Gak apa-apa, jalannya basah juga. Ayo Pak Supir, kita jalan Pak Supir. Let's go. Tahan dulu Pak Supir, putus. Wow, lihat, ada yang terguling teman-teman. Ayo Pak Supir, let's go. Akhirnya kita nemuin juga teman-teman kita, Pak. Teman-teman, lihat. Wah, teman-teman kita sudah pada ngumpul. Bagaimana kalau kita ajak main bersama, teman-teman? Ayo, kita naikin aja. Nah, ini yang pertama nih, teman-teman. Oh, mobil Pertamina. Lihat, warna merah.